Ka jingpule na ka shithi paningkong uyo anes bukhut kilandong ka pasaw kad khot khatway hadu khat prang. Ko ba e ladaw Blei ula jengi hadu kata ni ru ngi day pan ya uway ya uway pan. Waladaw omdon manu ubala ya Blei ula syong sa hangi ladang ya uway ya uway pan bad ya ka jing ula penjanay hangi. Da kumne ngitem pangiyay sa hau pad mau hangi na marba ula ay hangi yala ujong umensim. Pangila pad ngi sakhi baukpa ula pha yala ukhun kum unong penem jongka perthei. Jar ubapla bau jisu ulong ublei usyong sa hauta paruta ha ublei. Ngilala tem ban ngilala ngeng bau Blei jengi. Ublei ulong kajing paruta ubayay sa ha kajing uyay sa ha ublei pad ublei usyong sa haung. Kajing jongi kan salong kabajanay habang ngin tieng shu ya kasngi bishar na kadaw pawat hakani kaperthei ni kum ukris. Ha kajing don jing shapting kajing bajanay kabred no ya kajing shapting na ba kajing shapting gathaw sha kajing penchitong uta uba shapting janay ha kajing ktien jong utray. Kasam nyupu ar kat khot iway hadu ar shipho khat ar bad khat lai. Du ya kabor bishar jome hau usim ko Blei badya kahok jome hau khun sim. Ba unsin shar yaw pa jome da kahok pad bishar yaki paduk jome da ka jingle hong. Kisim tarshish bad jong kidolan nong kinderwa jan ay hau. Kisim sheba bad seba kinwanra jan ay snobha. Upelait ya ubakerdu haba ulanyar ya ubadong ubamdan nong yarab. Usngosan ya ubat dot basway upelait ya ubado ubashem shiba. Ka gospel kat kum Marcos bukhut lenong ka Henryo kadukhat sapusan hadu san puar. Markum ta ujisu lapha ya kisenran bankyu ha kaling bakin letno shwa ya shishiliang kaduryaw chabet saida katba maupan ulapha no ya upan ba. Enda ula ay khublei yaki ula letkyu sha ulum bandwai habala premien kaling kaladan hapdeng kaduryaw. Ujisu pan marway hatrengko ula bakisenran kishitom banking ya kaling na marba kalier kabe persha yaki kumta hapdeng lai but Henryo pajemen stem ula wan shaki da kapayay halor ka ula le kumbanyay lat yaki Henry haba kila ba uyay halor ka kila tharay bagaday karngay kumta kila linyar baro kila bad kila shapting her mar kumta ujisu ula kren haki wat ting snowshngan day mga tiu la kyu ha kalig ringkat bat kalier kalasangi kisenran kila lingo ngan bat kila dum bunchlang kimpat shem snuthu shapang kikbu kimpay jingmud satya ka gospel jong utray.